Qutabiyên xweştivî li bendê 13 li pişka yekê li waneya yekê li babetê gerdîle. Gerdîlan ku atom biçûktirîn tenûlkeya tuxm ji pêk têt û sexletên wî tuxmê diparêzîtin. Ku em zanîn hemî madeyek her tiştekê made bît li tenûkên zor biçûk pêk tên. Bêjnê gerdîle. Ev gerdîle her hindek curekê ne. Hindek sîfetê heyîn. Hemî gerdîla jî hindek pêkhateyên tê de wekî elektron, proton, newtron. Hemî gerdîla ev pêkhateyê tê de heye. Em bên sekin ew çi pêkhatê ne? Pêkhatên ku gerdîle lê pêk tên. Pêkhatê gerdîle pêk êk li wan navk. Hemî gerdîla navkekê hek. Navek di zanistên fîzyayê de ciheke li çeqê gerdîlê pêk têt ji proton û newtronan. Yani navik dikevîte nîveka gerdîlê, çeqê gerdîlê. Ev ê navkê du tiştê tê de, proton û newtron. Û li dewr û berî wê elektron û paş dê behs kîn. Sekenê proton çi ye? Proton tenûlkeke dibîte pêkhênerê gerdîlê. Bargega muceb heye di nav navka gerdîlê de. Me got me navik ya hey nav gerdîlê de nîvekayê. Wê nîvekê proton û newtronê tê de. Proton pêkhateyeke di nav navka gerdîlê de. Bargê mucebî hey. Mucebe. Pak pêkhatên gerdîlê îkadî newtron. Newtron tenûlkeke dibîte pêkhênerê gerdîlê ev e jî her pêkhatê gerdîlê ye di navkê de. Belê barge nîne û di nav navka gerdîlê de. Newtron ya bê barge belê proton muceb. Bû pîvana baristên gerdîlê yekeka barista gerdîleyî ya hey. Ew AMU ye. Yeka baristayî ye. Tête bixwînin basifkirina barista gerdîlê yan barista gerdê. Çunkî gerd gelek ya biçîk e, bi çavê asayî çavî nayête dîtin. Hind ya biçîk e, hind ya sivik e. Eger em gramî bi kar bînîn yeka gramî bêjinê ev gerdîlê ye, eger êk proton tenê tê de bîtin, bêjinê bi gram ka çend e, êk point heft caranî 10 ton sal 24 gram e. Ku zor zor reqemeka dîr û dirêj e ya biçîk e. Şîna wê zana ev yeka bû danayî ku her êk AMU yeksan e êk point heft caran 10 ton sal 24 AMU. Yani eger ji gerdîleyekê êk proton tenê tê de bû, êkser em dibêjinê êk AMU ye. Mana wê êk point heft caran 10 ton sal 24 gram e. Hemû em dibêjin êk. Êk çi êk AMU. Do bi sanayîtir bû bû me ev yeke tê te bikarînan. Pêkhateyên gerdîlê êkadî elektron e. Elektron tenûlkeke ji pêkhateyên gerdîlê ye. Ev e jî her pêkhateyeke di gerdîlê. Bargeka salib heye û ji derveyî navkê ye. Ev e nakevîte di nav navkê wekî proton û newtron e. Li derveyî navkê ye û barga wê jî salib e. Me got te proton muceb e, newtron jî bê bargê ye. Wekî evî rismey ev e eger nav êre de proton û newtronê tê de, proton muceb in, newtron bê barge ne, elektron jî salib in. Gerdîlan tuxman bi çi jêk dêne cudakirin? Çawa gerdîle gerdîleyeka dî li xêr cûr dêne cudakirin. Bo nimûne me gerdîleyeka tuxmê asnî çawa ya cuda ye digel gerdîleyeka tuxmê oksîjenê yan hîdrojenê. Bi çi de cuda ne ev gerdîle çawa lê de cuda ne? Bo nimûne hîdrojenê êk proton tune ya hey digel êk elektronê. Ev e bêjinê jimara gerdîla wê êk e. Lê hîlyum pêk têt li navka wê de du protonê hey, du newtronê hey, du elektronê li dewr û berê wê hey. Lê karbon yê pêk hatî şeş protona û şeş elektron li dewr û berî wê û şeş newtrona protona. Gerdîle ê tuxma evane têne cuda kirin. Yani çawa dizan ev e tuxmê filanî, ev e tuxmê oksîjenê, ev e karbon, ev e hîdrojenê. Bi gerdîlên wan, bi proton û elektronên wan. Ku dixwe çend proton tê de hene evî madeyê, çend elektron tê de hene, têne cêk cuda kirin. Gerdîle jimare çi ye? Ku dibêjinê filan made gerdîla jimara wî hinde ye, yanî çi? Hejmara protonan e di nav navka gerdîlê de. Hejmara gerdîlê ye bo jimara gerdîlê bo hemî gerdîlên tuxmekî heman jimare ye. Bo nimûne em bêjînê hydrogen gerdîla jimara wê êk e, yanî çi? Yanî ev ê cûre gerdîlê, ev ê hydrogenê êk proton tune ye, yanî jimara protona ye. Ku em bêjinê jimara gerdîla wê ev e. Em ku çend proton bêjinê jimara gerdîla wê ev e. Bo nimûne karbon me got 6 protonê de yanî hejmara gerdîla wê 6 e. Oksijen 8 protonê tê de yanî hejmara gerdîla wê 8 e. Hawta isotopes gerdîlên heman tuxmî ne. Tê de hejmara protonan wek hev in lê hejmara newtronan cuda ne. Ew e ku heman tuxum e heman jimarên protonayê hey lê jimarê newtrona wek yek nîne. Bes ev her êk tuxme çunkî em çi hesêb bikin bo tuxmên wek yek protona. Lê bo nimûne ev hydrogen êk protonê tê de heye êk elektrona heye. Hydrogen du ku hem hawtaya dibêjinê heman tuxme bes ya cuda ye jimara newtrona lêre bê newtrona êre newtronek ya heye. Ev êk proton ev êk proton ev her du hydrogen bes ev hydrogenê êk ev hydrogenê du ev bêjine vana hawta wê hawta tuxme hydrogenê. Hejmara baristeyî çi ye? Sercemê hejmara protonan û hejmara newtronan e di navka gerdîlê de. Em dibêjinê ev hejmara baristeyî an mass number. Em dê çikeyn hejmara barista bo nimûne ya sodyumê ya tuxmekî yeksan e. Jimara protona komî jimara newtron yanî sercemê wê deyîne derê ew dê me bîte hejmara baristeyî. Bo nimûne nûke sodyumê de protonê wê 11 ne, newtronê wê jî 12 ne. 12 komî 11 yeksan e 23. Hejmara barista wê hinde ye. Bariste gerdîle. Atomic mass ew sercemê barista hemû hawtayên tuxmên heyn siruştî de. طبعا وقتی می‌بینی تخم هیدروژن آن تخم کاربن آن تخم هر تخمه که هبید سرشتی دا بلکی هاوتاک دو هاوتا سه هاوتا هبن اوی تخمه ای. بس مدوید بارستا گردیله یا سرجمی بینه در یک سرشتی دا چند هیا بارستا گردیله بگشتی سرجمی. اگر ما هبو بو نمونه کلور 35 مه هی کو 35 پروتونه هی و کلور که دیگه هی 37 هر دو کلورن بس هاوتای ویه 35 و 37 یعنی 35 ایکیلون 35 نیوترون هی ایک 37 نیوترون هر دو بس هر دو کلورن. مدوید سرجم بارسته بینی داری بارسته گردیده بو هم هر دو هاوتا و کی بسیاری اگر ام بینی نداره بینه کلور 35 درجه 76 صد کوی او کلور سرش ده هیا پیک دهنید. اوی دیگه الکلور 37 رجا 24 پیک دهن السرش دیدا. اره بارستا گردیلا کلوری بینه داره بوما. بگشتی چنده؟ دهین چکین؟ که چند رجا 76 صد 35 ام ده بین 0.76 جرانی 35 یکسانه 22 26.6 و بو کلوری 24 صد او 37 37 جرانی 0.24 یکسانه 8 فاریزه 88 دهین بارسا گردلا کلوری بگشتی سرجمه اوان انجام ما اینا در کم کین. دبیت یکسانه 35.48 یکا بارستا گردلی آنکو AMU او یکی بودانین. او بارستا گردلی ویشویتی داره. کرتی بابتی. گردیله بچکترین تنولکه تخم پیک تینیتن. گردیله ج پیکاتین بچکتر پیک تینیت او جی ناوکه پروتون نیوترون و الکترونه. هجمارا گردیله جمارا پروتون ناف ناوکا گردیله داره. او بجنبه هجمارا گردیله. بارسته جماره سرجم پروتون و نیوترون ناف ناوکه دانه. که چند پروتون نیوترون تیدم کم کمی تا سرجم.